El dúo de la tos, de Leopoldo Alas Clarín. El Gran Hotel del Águila tiende su enorme sombra sobre las aguas dormidas de la dársena. Es un inmenso caserón cuadrado, sin gracia, de 5 pisos, falansterio del azar, hospicio de viajeros, cooperación anónima de la indiferencia, negocio por acciones, dirección por contrata que cambia a menudo, 20 criados que cada 8 días ya no son los mismos, docenas y docenas de huéspedes que no se conocen, que se miran sin verse, que siempre son otros y que cada cual toma por los de la víspera. Se está aquí más solo que en la calle, tan solo como en el desierto. Piensa un bulto, un hombre envuelto en un amplio abrigo de verano que chupa un cigarro apoyándose con ambos codos en el hierro frío de un balcón en el 3er piso. En la oscuridad de la noche nublada, el fuego del tabaco brilla en aquella altura como un gusano de luz. A veces aquella chispa triste se mueve, se amortigua, desaparece, vuelve a brillar. Algún viajero que fuma, piensa otro bulto 2 balcones más a la derecha en el mismo piso. Y un pecho débil, de mujer, respira como suspirando con un vago consuelo por el indeciso placer de aquella inesperada compañía en la soledad y la tristeza. Si me sintiera muy mal de repente, si diera una voz para no morirme sola, ese que fuma ahí me oiría. Sigue pensando la mujer, que aprieta contra un busto delicado, quebradizo, un chal de invierno, tupido, bien oliente. Hay un balcón por medio. Luego es en el cuarto número 36. A la puerta, en el pasillo, esta madrugada, cuando tuve que levantarme a llamar a la camarera, que no oía el timbre, estaban unas botas de hombre elegante. De repente desapareció una claridad lejana, produciendo el efecto de un relámpago que se nota después que pasó. Se ha apagado el foco del puntal, piensa con cierta pena el bulto del 36, que se siente así más solo en la noche. Uno menos para velar, uno que se duerme. Los vapores de la dársena, las panzudas gabarras sujetas al muelle al pie del hotel, parecen ahora sombras en la sombra. En la oscuridad el agua toma la palabra y brilla un poco, cual una aprensión óptica, como un dejo de la luz desaparecida en la retina, fosforescencia que parece ilusión de los nervios. En aquellas tinieblas, más dolorosas por no ser completas, parece que la idea de luz, la imaginación recomponiendo las vagas formas, necesitan ayudar para que se vislumbre lo poco y muy confuso que se ve allá abajo. Las gabarras se mueven poco más que el minutero de un gran reloj, pero de tarde en tarde chocan con tenue, triste, monótono rumor, acompañado del ruido de la marea que a lo lejos suena, como para imponer silencio con voz de lechuza. El pueblo, de comerciantes y bañistas, duerme. La casa duerme. El bulto del 36 siente una angustia en la soledad del silencio y las sombras. De pronto, como si fuera un formidable estallido, le hace temblar una tos seca, repetida 3 veces como canto dulce de codorniz madrugadora, que suena a la derecha, 2 balcones más allá. Mira el del 36 y percibe un bulto más negro que la oscuridad ambiente, del matiz de las gabarras de abajo. Tos de enfermo, tos de mujer. Y el del 36 se estremece, se acuerda de sí mismo. Había olvidado que estaba haciendo una gran calaverada, una locura. Aquel cigarro, aquella triste contemplación de la noche al aire libre, fúnebre orgía. Estaba prohibido el cigarro, estaba prohibido abrir el balcón a tal hora, a pesar de que corría agosto y no corría ni un soplo de brisa. Adentro, adentro, a la sepultura, a la cárcel horrible, al 36, a la cama, al nicho. Y el 36, sin pensar más en el 32, desapareció. Cerró el balcón con triste rechino metálico que hizo en el bulto de la derecha un efecto de melancolía análogo al que produjera antes en el bulto que fumaba la desaparición del foco eléctrico del puntal. Sola del todo, pensó la mujer, que aún tosiendo seguía allí mientras hubiera aquella compañía. Compañía semejante a la que se hacen 2 estrellas que nosotros vemos desde aquí, juntas, gemelas, y que allá en lo infinito ni se ven ni se entienden.
Esperamos que hayas disfrutado de este avance. Para seguir escuchando este audiolibro en Google Play Libros, utiliza el enlace en la descripción del video.